У меня Меня просто мне каждый день мешает, что вот сегодня зарплата, сегодня зарплата. Я уже, ну, буквально, ну, 200 километров, два. Побольше уже осталось. Немножко осталось. Кстати, если ты не знаешь, Ну, это тоже бесполезно. Работы, молодец.